Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv rov qab los mus tham qhia peb paub txog ib tsob tshuaj xws li tias yog tshuaj mob raum, yog raum tsw lim dej lawm, raum tuag lawm, ces koj yog ib tug neeg uas rog rog los yog ib tug neeg phob phob vog na yom. Ces yog li thaum koj phob vog lawm ces yog paub tias koj lub raum tsis ua hauj lwm, koj lub raum tsis lim dej lawm ces ua rau koj yog ib tug neeg phob phob vog tes phob vog taw los phob phob vog ntsej muag. Feem coob ces cov phob vog no ces twb tuag coob coob leej ntau tus los lawm vim rau qhov tias lawv tsis paub txog tsob tshuaj hais tias yuav los kho kom zoo tus kab mob ntawd. Yog li hnub no ces kuv los mus qhia txog tus tshuaj no rau peb ib tsoom niam txiv los ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no, tsis hais nyob Los Tsuas teb los yog Amelikas teb, Suav teb, nyob rau qhov twg teb yom. Tsuas yog peb yog tsev neeg Hmoob xwb ces cia peb sib soj qab los mus paub thiab pom tsob tshuaj no. Tiam sis thaj chaw ntawm koj puas yuav muaj tshuaj los puas muaj tsob tshuaj no na? Yog li hnub no ces kuv kuj tau mus nrog tus txiv ntxawm tham tham txog ntawm kam kev kho mob kho nkeeg na, tus kam kev uas mob raum no. Yog li tus txiv ntxawm no, nws kuj hais tias nyob rau ntawm nws tsev neeg ces kuj yog ntsib uas nws tus ntxhais thiab uas nws niam los lawm, nws tus poj niam na. Yog li xyov yog ua li cas muaj ib hnub tus me niam tsev los nws tus niam tsev no nws cia li mob mob raum ua ib tug me neeg uas phob phob vog, ib tug neeg zoo ib yam nkaus li phob phob vog tag ces phob vog tuaj, phob vog ces nws nqig los nws rov qab uas ib ob hnub xwb rov qab ua tuaj lawm. Los tej me ko taw ces o o nkoos lam xwb, los rau tej me plhu ces yeej tsis uas yog tias yeej tsis thooj plhu neeg li lawm yom. Ib sab me plhu mas o w lawm xwb. Thaum no leej txiv kuj tau coj mus nyob rau kws tshuaj los coj mus cuag kws tshuaj na. Thaum ntawd leej txiv kuj coj mus cuag cuag kws tshuaj los leej txiv mus qhov twg los poob nyiaj xwb. Mus qhov twg los poob nyiaj xwb ces ua rau leej txiv kuj tau hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, koj mob loj dhau lawm thiab twb tuaj rau hauv tsev tshuaj no twb tau ob peb lub hlis no lawm los koj yeej tsis zoo li ces ua li no ces cia mus pem tsev kuv mam li mus nrhiav tshuaj ntsuab coj los mus kho koj seb puas yuav zoo lawm xwb. Sij hawm ntawd ces leej txiv kuj tau rov qab tawm hoo maum los lawm. Cia li muab nws tus me poj niam coj tib tug me tu tu siab hais tias zaum no mas ntshe xyov yus coj yus tus poj niam los txog tsev xyov zoo li cas, kawg tuag lawm xwb no los yeej tu tu siab twj ywm hais tias ntshe tus poj niam ces kawg tuag. Vim rau qhov tias nais tej kws tshuaj los yog nais maum twb kho tsis tau lawm, twb kho tsis zoo lawm. Ces cia lam mus nrhiav tshuaj ntsuab nyob dog nyob dig rau seb puas yuav zoo xwb. Yog li no leej txiv kuj tau coj leej niam los mus tsev. Leej txiv kuj tau los tsev, leej txiv kuj tau los mus muab tus tshuaj uas yog tias tus vaj khaum los yog tias tus tshuaj no coj los mus rhaub uas rau leej niam haus. Ces rhaub rau leej niam haus tsis ntev xwb ces leej niam tus me kab mob tam sim tu qab zuj zus lawm, ua rau leej niam kuj rov qab muaj txoj sia nyob khov kho vim rau qhov tias koj yog tug kab mob loj li ntawd lawm ces koj yuav haus tsis sij hawm haus li ntawm ib lub hlis, haus tas li ua tshais ua hmo li koj lub sij hawm koj haus dej ces koj txhob haus cov dej twg li, koj tsuas haus tib cov dej tshuaj no xwb mas thiaj li yuav zoo. Leej niam kuj ho haus cov tshuaj ntawd ces leej niam kuj dim txoj kev phom sij, kuj rov qab dim txoj sia los lawm thiab. Ces leej txiv kuj paub tau tias tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo heev, cawm tau peb tib neeg uas yog tias mob raum los yog tias peb lub raum tsis hauj lwm lawm, ces tsob tshuaj no thiaj li cawm tau. Yog li tau ob peb nyuag lub hlis tom qab no xwb, kuj yog tias nyuam qhuav tshwm sim nyob rau xyoo 2021 no xwb ces kuj yog nws tus me ntxhais na, nws ib tug me ntxhais lub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 18 lub xyoo xwb ntag. Cas nws tus me ntxhais no tib tug me neeg phob phob vog, ib tug me rog rog ho phob phob vog qhov twg los qhov nruj nreem pw li pw xwb. Thaum no leej txiv kuj tau rov qab coj mus hoo maum coj mus rau kws tshuaj na, coj mus rau ntawm kws tshuaj, coj mus rau Nyab Laj thiab uas nyob rau Thaib, nyob rau hauv Los Tsuas teb no los yeej kho kawg tswv yim lawm. Tiam sis xyov ua li cas yeej kho tsis zoo li, rau qhov mus deb ces poob nyiaj tas li xwb. Leej txiv kuj tau coj mus kho rau ob peb lub tsev tshuaj li tias rau txhua txhua lub nroog uas lawv cav cav hais tias kho tau zoo lawm los yeej tsis zoo li. Leej txiv thiaj tu siab hais rau nws tus poj niam hais tias ua li cas nws tus poj niam twb mob tag los nws rov qab mob dua thiab. Ua li no ces txom nyem dhau lawm, tsis paub yuav ua li cas li, rau qhov txom nyem dhau lawm lauj. Sij hawm no leej txiv kuj tau tias twb tuaj ntev ntev no los tsis zoo lawm thiab ces cia wb mus tsev mus muab tshuaj ntsuab rau xwb es seb puas zoo pheej txoj hmoo lawm xwb. Leej niam kuj pom zoo hais tias ua li leej txiv hais. Ob niag thiaj li tau rov qab muab thau nce tsheb los mus tsev lawm. Thaum leej niam thiab leej txiv nkawd muab nce tsheb los mus tsev, ces nais maum yeej hais tias na, neb tus ntxhais no ces yog nej tseem dim, nej tseem tawm ntawm lub hoo maum no mus thiab ces nej tus ntxhais no kawg tuag xwb. Thaum ntawd los leej txiv yeej hais tias ab, ces txim siab, txawm tias nyob rau hoo maum no los lawv twb tsis muaj tshuaj dab tsi, lawv tsuas tso dej rau dig rau xwb. Ces cia txiav siab mus tsev los tias mus coj mus kho nyob rau pem zos, muab tshuaj ntsuab rau seb puas yuav zoo lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces ob niag kuj tau tawm hoo maum los mus, vim rau qhov tias nyob ntev ntev lawm thiab ces poob nyiaj ntau ntau tas zog lawm. Los txog ntua tsev, leej txiv kuj yog tias leej txiv kuj tseem paub cov tshuaj no zoo heev, leej txiv kuj tau los mus muab tsuj tsuav cov tshuaj no coj los mus ua rau tus me ntxhais ntawd, nws tus me ntxhais haus na yom, coj los mus rhaub rau nws tus me ntxhais haus ces ua rau nws tus me ntxhais rov qab muaj lub dag lub zog lawm. Es yog li tsob tshuaj no ces kuv thiaj li tau nug hais tias yog li tsob tshuaj ntawd nws ho yog tshuaj dab tsi. Thaum ntawd tus txiv ntxawm ntawd kuj tau teb rau kuv tias na, tsob tshuaj no ces nyob ntawm nej saib nej hu li cas xwb. Ho nyob li ntawm peb no ces tias muab hu tsob vaj khaum xwb. Tsob vaj khaum no nws kuj yog tias nyob rau pem tej toj siab los tej qho uas txias txias. Tsob no ces kuj yog, nws kuj tsis loj tsis me, nws kuj tsis yog cov vaj khaum loj loj thiab na. Nws yog cov vaj khaum uas loj kawg nkaus ces luaj caj npab, luaj caj dab teg xwb. Cov vaj khaum no nws kuj yog nyob rau pem tej toj siab uas nyob rau saum tej ntoo uas nrog rau ntawm tej pob zeb. Ho lub sij hawm thaum nws txi cov txiv lawm, ces nej saib zoo zoo mas thaum nws txi cov txiv, ces nws yuav ua ib co paj daj daj na yom, yuav ib co paj daj daj. Ces nws mam txi tau lub me txiv ntsuab ntsuab, thaum nws laus los mam txi lub txiv ntsuab ntsuab. Thaum nws siav lawm no ces nws yuav txi lub txiv zoo ib yam nkaus cov txiv txoob na. Nws tej niag tauv los tej niag rhem liab liab los yog tias daj daj nyob rau saum tej ntsis ntoo diab los kuj no heev kawg nkaus thiab. Yog li thaj chaw ntawm peb nyob no ces kuj yog tias muaj ntau kawg nkaus li, tiam sis twb tsis paub hais tias nws zoo ua tshuaj na. Kuj ua nyob rau peb zos no, nws kuj ntsib cov neeg zoo li no ntau ntau leej lawm. Tus neeg phob vog los neeg lub raum tsis muaj zog ces ua rau nws phob vog, phob vog tag phob vog tuaj ces ua rau nws cia li tag lub neej txoj sia lawm xwb. Vim rau qhov tias peb tsis paub txog tsob tshuaj no nws los zoo li ntawd. Yog li kuv kuj tau noog ib los ntxiv rau tus txiv ntxawm no hais tias yog li tsob tshuaj no ne nws kam kev siv nws siv mus li cas mus rau faim twg lawm. Ces tus txiv ntxawm no kuj teb rau kuv tias na, tsob tshuaj no ces peb yuav tsis siv li cas li. Tsob tshuaj no ces kuj yog hais tias ntawm kam kev siv ntawd ces peb lub ntsis nrog rau cov nplooj ces peb tsis siv na. Lub ntsis nrog rau cov nplooj ces peb tsis siv. Es cia peb los mus siv nyob rau ntawm yav kav. Peb muab yav kav tw tsuag tsuag cov me tawv pov tseg ces peb muab coj los mus rhaub haus xwb. Coj los mus rhaub haus xwb ces yuav ua rau, yog koj muaj tus a kas mob zoo li ntawd lawm ces yuav ua rau koj tus kab mob thiaj li zoo. Yog hais tias koj tsis rhaub ces nws yog tias yuav tsis zoo na. Koj muab cov tawv tw pov tseg tag nrho, koj txiav hauv lub hlwb ntoo xub xub hauv xab phob xwb. Nws kuj tsis yog hais tias tej tsob niam ntoo loj loj, nws cov no kuj yog tias ua hmab tsom tsawv. Tej tsob niag ntev ntev tas zog na, tsob niag ntev ntev tas zog. Ces nws muaj tus a kas mob, yog tias koj muaj tus a kas uas phob phob vog thiab mob raum li kuv hais los no, Ces koj txhob ua siab deb, hu tuaj rau kuv los yeej tau na. Koj xav paub qhov tseeb thiab uas xav paub tias kom tshuaj no zoo li cas rau li cas tiag tiag, koj xav siv, koj xav toob kas tsob tshuaj no, ces hu tau rau kuv txhua txhua lub sij hawm. Kuj yog tias kuv nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no xwb, es txawm tias koj nyob rau Amelikas teb, nyob rau Fab Kis teb, Suav teb, yog tias koj ntsib tus a kas li no lawm, thaum koj coj mus rau kws tshuaj, kws tshuaj lawv kho tsis zoo, es txhob ua siab deb thiab txhob tu siab. Hu rau kuv tus xov tooj no los yeej tau, 02078827121. Hu rau kuv tau txhua txhua lub sij hawm, kuv yuav pab kom tau koj raws li koj lub siab xav. Tsis tas li ntawd, tsob tshuaj no nws kuj yog tias tus kab mob zoo li ntawd ces nws yog zoo 100 feem pua lawm. Es yog li kuv tsuas coj peb sawv daws los mus paub thiab sawv daws los mus tham li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv tsuas thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo xwb, es txhob ntsib txoj kev phom sij los txhob ntsib txoj kev txom nyem, thiab kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog li ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm los nyob rau lwm yam tshuaj. Es cia li kuv muab nws tham tshuaj nkaus xwb, vim rau qhov tias kuv kuj yog ib tug neeg uas paub tshuaj dog dig thiab yom, ces kuv tau muab nws tham tshuaj txhua tsav txhua yam tshuaj rau peb ib tsoom niam txiv los ib tse neeg Hmoob no sawv daws tau kawm tau paub mus yav tom ntej xwb. Es ua tsaug ntau.